Borok khe rai tonglaikha. Aswk swra lai mankho. Tabuk khe moso ma phir lainai. Hello everyone, hingke bahai tongbai? Tini hingke chwng thaiplok achar khainai. Tak borok le thaiplok se swnamani thanglai laha. Nailaidi. Nogo se thaiplok khagwi se ta oro phailaio. Hingke tak naidi. Borok khe rai tonglai laha. Aswk swra lai mankho. Yang da, da kwtal huljak rwmang. Oro chakut bai sipa. Deleted scene. Kuphur kuphur naidi. Tak ralaigrana thaiplok. Thaiplok rai kwlang. Tabuk khe moso ma phir lainai. Taksa singya khub le. Sama khaini kho. Lau rabai le laha. Tei rabai manya bang. Tak yang mosla thik khai tongo. Oro khe hulbai pala. Tei kai bwswk ranai kho, helenai kho de. Kom kom khona. Oro bag aswk kwbang. Pa amo. Aiwi salong pai phini ble. Tiksa ralai phini. Ta khe pura ready. Bol, bol bal la. Oro moso kwchak manani. Thoknai ha. Gloves rok bo kwrwi. Tini ani yagung no ha hospital ma twlang. Yang khe kebo rai rok ta. Teibo thoknai jat. Hingke oro tama tama tong tok sai khwnanai. Jira gurmoris, risum. Jira gurmoris, risum. Aswk na. Tei amo mutari rok. Yang khe sini. Sini. Dohoi song. Alo sini. Tang laigra thok re kho. Karai tung to hana. Tak thok laigra na. Thok di. Thok bwskang nang si. Mobile o khe kisa sa hai khe se nugo. Kwbangma hai khe se nai mano si kwbwi sa sa si. Khe mosola rok song rw lai lang ta. Mosola rwui kol sidi. Hingke omo sarsa o, khachar khachar hai wngphuru khe omono rw sidi ta. Omo rw lai sinai. Rwlaigra. Omo rw sidi. Rw sidi. Aswk de. Mobile kisa hai khe nukjak bo. Na, ha. Niyo bwrwi hama swnai. Ai niyo. Inhala. Naya sing pai tlang. Bo, bo lajak rang masa do. Nala, nala. Hai, hai, niyo. Tabuk khe naidi. Thok, thok, thok pala. Teibo ma sungnai kho. Haikhe boni ros tei phaio ta haikhe. Tak to emni khe thok thok thok. Ta hai kholoi ma phini kho ta. Kutung bo. Naisiro tak kheno final. Mobile hanta. Wah, naidi bwswk thok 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 tongkha. Mo video ni bagwi like rwdi kaisa like. Oro tak dai tongmani hanta bwswk pangkha. Pang. Wah, sera. Je cham chungnai rok comment khaidi, post office ni roi rohornai. Hingke tei location kaisa roi rohordi. Tabuk khe twi rok tukubai fresh. Tabuk chwng kisa Agartala bazar thanglaigrano. Tei rok bo tongbai ta thangbainai. Hingke tak direct Agartala bazar sogwi phunuk phisinai. Bazar sokphailaiha, mela ang cholai tongha oro le. Ta nunglainai gel, Set Wet gel kaisa. Khwnai haya mang tongha gel phulwi chwla dok khe tongma sa. 10, 20, 30 ke ke na. Tabuk khe nok sokphailaila. Aswk hor wngkha naidi, mwnak. Tini video no aswk pailaisinai. Next vlog o nok bai malailaiphisinai. Ani video no paithak jora nai tongmani bagwi nok jotono hambai. Channel no subscribe khlaijak khorok tongkhe khailaidi. Tei like rok khlaijak khorok tongkhe khailaidi. Jotono hambai.